Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu distribui sertifikadu ba formadór sira iha Sols, hamutuk 600, ne'ebé mai husi 13 munisípiu. Serimónia distribuisaun sertifikadu ne'e realiza iha salaun AHA Sols, Becora, Dili, sesta-feira, loron 28 fulan Marsu, tinan 2025. Sekretáriu Estadu, Roger Araújo Mendonça, hato'o agradese ba fundadór AHA Education, ne'ebé mak fasilita ona formasaun ba formadór sira durante fulan tolu iha munisípiu ida-idak. Aleinde ne'e, nia mós agradese ba governu Austrália, ne'ebé durante ne'e apoia tebes sira, nune'e mós iha polítika nonu governu, atu haree fila fali sira ne'ebé mak durante ne'e la hetan oportunidade hodi bá servisu iha Austrália. Ba fundadór AHA Education, ne'ebé maka fasilita ona ninia treinadór sira bele fó formasaun ba imi sira ne'ebé maka partisipa ona formasaun durante fulan tolu iha munisípiu ida-idak, ohin imi bele hetan graduasaun, no mós bele hetan oportunidade ba distribuisaun sertifikadu ida-ne'e. Segundu, agradese ba governu Austrália, liuhusi PLF, liuhusi EPTC, ne'ebé maka durante ne'e apoiu tebetebes ita-boot sira. Ha'u fiar katak kandidatu sira iha ne'e, imi ne'e ema tuan. Imi ema tuan de'it. Oinsá polítika nonu governu hodi haree fila fali imi sira ne'ebé maka durante ne'e la hetan oportunidade. Imi-nia naran iha hela sistema, imi la hetan oportunidade hodi bá servisu iha Austrália. Balu naran hatama hela iha sistema, maibé kompañia haree de'it imi-nia profile, sira bele hatete de'it iha imi-nia profile ne'e menus hela husi sira-nia hakarak. Entaun, oinsá polítika nonu governu, servisu hamutuk ho governu Austrália, husi programa PLF, EPTC, hodi bele fó formasaun ba ita-boot sira, atu nune'e imi hetan ona imi-nia sertifikadu, imi bele hetan mós oportunidade hodi bá reajusta iha sistema, atu nune'e mais fasil ba kompañia hodi bele hili imi bá servisu iha Austrália. Imi rona rasik husi embaixada. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.